Selamat siang bro. Kali ini saya akan membuat vlog mengenai makanan TNI Naraga biasa buat makan di hutan-hutan. Buat yang Satgas Rahwan, Satgas yang tinggal di hutan, biasanya dapat logistik berupa ini. Ini akan saya coba buka apa aja isinya. Yang pertama ada nasi kaleng. Nasi ini menu utama, nasi daging teriyaki. Jadi ini biasanya buat makan di hutan-hutan atau yang lagi satgas perbatasan di hutan. Biasanya sih orang-orang infanteri yang biasa makan. Ini akan saya coba masak di sini, tidak menggunakan air panas, api atau sejenisnya. Saya akan coba memasak dengan ini. Ini ada plastiknya. Jadi cara kerjanya cukup untuk masukkan air dingin saja, nggak perlu pakai air panas, karena nanti setelah dimasukkan di sini dengan air panas dia akan mendidih dengan sendirinya. Nanti akan coba ini sekalian satu. Dan dia ada lagi biskuit. Biskuit ini kayak makanan coklat biskuitnya, atau biasa jual belikan sejenis Good Time. Nanti akan saya buka. Dengan ini ada Promil. Promil ini dia sejenis kayak energen. Jadi diseduh, karena saya nggak bawa air panas, saya nggak akan menyeduhnya di sini. Dan di sini dia udah ada sendok, tisu, sama tusuk gigi. Jadi isinya itu aja. Ada Promil, biskuit namanya Profortis. Dia dapat dua bungkus. Nanti akan saya buka. Ini sekarang ini air biasa, air matang, kita minum. Jadi ini air dingin, bukan air panas. Untuk caranya, sobek di atas, buka, di dalam ada serbuknya buat mendidihkan air. Cukup masukkan air dingin saja. Dan ini ada takaran buat air, ada batasnya, level airnya di sini. Oke guys, pertama saya masukkan nasi kaleng ini ke dalam kantong. Jadi cara masaknya itu biasanya di hutan. Kalau disiplin lapangan dari pelajaran militer, jadi di dalam saat pertempuran kita dilarang menyalakan api atau cahaya agar tidak
terpantau oleh musuh, terdeteksi untuk pengintaian dari musuh. Jadi disiplin kita, disiplin PKT PKM kita. Ini ada level airnya. Sini udah ada air dingin. Jadi ini udah takaran level air. Nanti akan saya masukkan ke dalam kantong ini. Jadi otomatis nanti dia akan mendidih sendiri. Saya akan masukkan airnya. Jadi ditutup rapat. Nah, ini dia udah ngembang. Nih. Lihat, dia akan langsung berasap. Ini akan berasap. Jadi gini caranya. Ini udah berasap. Tandanya dia udah jalan. Bayangkan. Ya, dia udah mengembang. Itu air di dalam mendidih. Lihat nih, mendidih. Jadi kantongnya kira-kira 15 menit. Ini airnya udah mendidih. Ini sangat panas ini ya, bro ya. Ini airnya mendidih. Jadi ini kita akan tunggu sekitar 15 menit. Yang lama 15 menit. Nah, ini biskuitnya. Kira-kira begini, kayak biskuit Good Time. Ada 2 lapis.
Ini airnya udah mendidih. Sangat panas ini di dalam airnya. Sambil menunggu makan biskuit. Jadi makanan begini biasa dimakan buat militer-militer yang berada dalam satuan penugasan, misalnya di perbatasan, satgas tempur kayak di Papua. Pasti orang-orang infanteri dia bekal pokoknya makanan kaleng. Sambil rokok, nungguin sekitar 15 menit. Jadi minuman ini diseduh pakai air panas. Dia modelnya kayak energen, persis kayak energen, rasa coklat. Tapi banyak varian yang lain untuk makanan yang begini. Kalau yang dulu saya dapat makanan kaleng, dia full kaleng. Jadi dia dibakar, dibolongin dulu di atas, dibakar biar nggak meledak. Untuk kalorinya ini 190 kalori untuk satu gelas. Kalau makanannya dia 590 kalori. Bayangkan aja, satu porsi 590 kalori. Kalau makan pagi laparnya sampai sore lagi. Jadi nggak kayak makanan biasa, nasi putih biasa. Sambil nunggu 15 menit. Sekitar 10 menit lagi ya. Jadi bro, ini cara kerjanya. Ini airnya mendidih, dia mengembang. Sambil nunggu 15 menit. Jadi nanti kita coba makan seperti apa isinya. Tontonin terus videonya. Biasanya dulu kalau saya dapat logistik makan aja T2 nasi kaleng, pasti saya kirim ke Bima. Kadang buat mancing atau enggak saya bagi-bagiin ke orang. Sini Empang biasa tempat mancing.
kadang saya kasih kakak, dia kan suka naik gunung, saya kasih ini senang dia, jadi kasih perlengkapan militer kayak tenda, matras, nesting buat memasak saya bawa. Kalau dia pergi naik gunung, biasanya dia naik di Gunung Lence atau enggak dia mau naik ke Gunung Rinjani, pasti saya cariin, saya kirimin ke Bima. Tapi karena gini tidak diperjualbelikan, khusus untuk militer yang dalam satgas, mau satgas perbatasan, satgas rawan, atau enggak satgas kemanusiaan, pasti dibagi. Kira 5 menit lagi, sebenarnya udah mengembang begini, airnya mendidih di dalam. Ini sangat panas, ini airnya mendidih. Lihat, asapnya keluar sampai mendidih. Ini sangat panas bro, kayaknya. Lihat, ada uapnya. Untuk anjurannya sekitar 15 menit. Lihat, ini airnya mendidih di dalam, cuma pakai air dingin aja. Oh lihat, airnya menguap. Ini airnya sudah mendidih. Biasanya kalau pergi mancing bawa ini, mancing di laut, pinggir laut, pasti bawa kayak ginian saya, buat stok makan, praktis, gak ribet. Ya, airnya mendidih. Tunggu sekitar 5 menit lagi. Ini biasanya kita banyak dapat ginian. Satu orang untuk bekal pokok 3 kardus. Untuk 3 hari biasanya dikasih 10 kotak, 10 makanan gini. Lihat. Biasanya dulu dibakar, tapi karena mungkin udah ada kemajuan, jadi ada terobosan baru, nggak perlu pakai air panas, tinggal seduh pakai air dingin, tutup pakai kantong plastik ini, nanti dia akan mendidih sendiri. Tunggu sekitar 5 menit lagi. Jadi tonton terus video ini, jangan lupa like dan subscribe.
channel Ujung NTB. Karena saya dari Nusa Tenggara Barat, channelnya Ujung NTB. Lihat bro, juara detiknya. Ini sengaja video nggak saya edit, nggak akan saya potong-potong. Ini ada sendok sama tisu. Sendok di garpu. Ini udah cukup 15 menit, dan coba saya buka. Panas banget ini dalam. Ini kira-kira kita begini. Ini cukup panas ini. Saya begini, dia isinya ada daging, rasa nasi daging teriyaki. Coba dimakan. Nasinya empuk banget ini. Ini dagingnya, daging sapi.
banget nih. Jadi ini biasanya sehari 2, pagi sama malam. Tapi kalau sering-sering kadang enak juga, bosan tiap hari makan ginian di hutan. Kadang ada kelebihan ngasih warga seneng banget makan kayak gini. Bagi daerah perbatasan senang dia makan kayak gini. Daging sapi oke bro, itu aja vlog unboxing makanan militer Naraga. Ini pembuatan Oktober 2019, kadaluarsanya Oktober 2020. Jadi masih 4 bulanan, sekitar 4 bulan kadaluarsa, masih enak. Oke, terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe channel Ujung NTB. Oke.